Ibá RMC News. Aijja 3 tarík Epril 2016 roibaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RMC News ottún Rohingya hóboror surki. Daw Su Su Lwin lueddor komitittún estefa. Indiyar UP Mathura distriktor Rohingya ókkolor awaz. Malaysiar modde Ustad Saide goijje interview. RMC News ottún Rohingya hóboror tafsil. Daw Su Su Lwin Bormar noya rais zibá U Thain Kyaw uicce híbar bou, filhal uggúa MP. Híbar bouwe rais bononor baade lueddor zibá komiti asé, hí komitittún estefa diye. Komitir modde ibár uhuda uggwá accíl, zibár komitir nam dec bidec loi taallukat goron. Híbar górwala tamada bononor baade komitittún estefa diféille, wajá tamada bononor baade góror bouwottún bicí kam bori giyégoi, í hotállai komitittún estefa diye. Ar ainda zaiyóre MP-ttún ó estefa dibar hórca asé buli zahér goijjé. Arkanor Rohingyar beradari dec bidecor modde muntacor ói giyégoi, bicí zaga ókkolor modde asé de Rohingya ókkol asé, zen naki Indiya UP Mathura distriktor modde táke de Rohingya ókkolor hotár mutabek tarár hóbor loiya konikka nai, no dec bidecor maincé lor, no Rohingyar lidar ókkole lor, no konikka modot gorédde tará hóbor lor. Í hotá iín tará zubani húnile buzít faribá. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggwá bura manúic, onoráre ze hotá gín hoóir, onorá ekkán gour gorí fúniban. Ar añára ere de asé Indiya aiccí, Allah naiye, bát duwa háir, nune adde faniye, bicí obabot. Añáráre ekkán tuáñra edukkún boro boro manúic ókkol de saájjo gorór buli hoór, añára kissú loi no farir. Añárar ekkán madrasa nai, uggwá fuain forai no farir, uggwá ekkán iskul nai, uggwá mastor zuk ói no farir añára. Añárar táki dozuk immat, añára bicí obabit. Añárar ekkán faillé onorá meherbani gorí añárar elakái kéyal goríba. Añí Bormani hono nokór, Bormani añí murubbi duwai hoiyí, añí Bormani hono, añí edé gín hoiyí, añára ehón bicí hostot. Añárar ekkán faillé onorá kéyal goríban. Añára imma Motura así, Motura así, Motura buli hoiyí, añára roiyí, añára ehón bicí hostot así. Añárar ekkán kéyal goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya murubbi hozorot ol, ulama ikram ol, mere muhtaram buzurg dust, zedukkún añárar decótta báiyain ol dec bidece agagura nizor decór báiyain ol agagura cíçi giyé goi, ór dana cíçi fangori. Te fottí báiyain dóre añár torfóttu házar házar salam, dile dua, cóñçore dua, borore salam. Te hás gorí e hotá gán hoitó saidde, añára Bormattún agi giyé de sirif ekkánor harone añára dini dórmo añára nize falon gorí no farir, añára Islami dórmo añára falon gorí no farir, nomás fori no farir. Ei harone añára nizor decóttun otónottú bewoton ói giyé goi, arekkán decót, nizor dec arekkán decót aánor foreyó añárattú ehón nomás do foitté yó sur gorí sur gorí fora forer, kiyá nizor zaga no, nizor elaka no, nizor bacinda no, no musolman elaka no. Tóile añára hon zagar mazé zibon hárir, hon zagar mazé horimma zuk gile añára zibon hári onorá no zanon. E hotá gán hoitó saidde, fottí zagar mazé zedukkún Háiderabad, Jammu, ar erimma, ar Dillir mazé, Nuur mazé zeto zagar manúic asé, beggúnor sarfut ókkol, beggúnor nizor ze hoçé hoçé Rohingya báiyain ol asé, beggúne zane, beggún loi kontak ókkol asé. Kintu añára ziyán UP, Mathura distrik yíanor Rohingya mozlum manúic asé de yían honó báiyain de no zane. E hotálla añí onorar hañsé rikuwes gorír, añára Amar RNC Newsor represented Ustad Saide interview goijjé insani hókolla loredde uggwá afue, híbar zimmadar Mistar Jafar sáfor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Jabar sáb, te onottú añí kissú fusár gorí de, añí RNC News or representative Malaysia maze. Toi onor nam ar de organization or nam, tarfore onor post, ekkebaré añáráre details hoón. Walaikum assalam. Bout din fore Allah dile añárar RNC ttu kissú añár abas leng goríbolla buli acá gorí aiccí, yián bout meherbani. Toi añár nam óilde Jafor Ahmod, bafor nam Abdul Goni, Haji Abdul Goni. Añí óilam de zati Busidongor. Toi añí fonná foijjí de foila sát estoma añára Buidong maze, Buidong ottu fonná fori bade high school maze, high school ottu ze time maze ki hoó de, aikká hom maze, ze time maze Piyong aiccí, yar maze, college maze, 1988 maze. Te añára incállah 8 mac forzonto añí college maze fori aiccí. 8 mac to college fori fonná foijjí, fore forar maze ze Google mal oi aiyé king. Te ziba gua ki hoó de, Bormar maze duniya agagura Bormar maze ziba gua chonta ókkole mani loksa gujji Bormar maze añára incállah pabon así. Te pabon táile yó yar age de Buidong maze ziba high school maze incállah to añí gua mani nominee hísabe mani añárar ziba gua añárar keng mor giya asé gongsa hísabe accílam. To ei hamla óar fore abar zehón añárar át maze prai 2 hafta forzonto ana accíl, iskule foinnar át maze. Yar fore añárar to zehón government e ain ek gori loi félaiye, military ókkole, zará demonstration goijje, zará senebiya goijje, tarare dóri dóri félai féler, zulum gorer de, yián halot ore. Te zehón añára nize baze uzi gori, añára nize baze zehón ibar maze zehón giya gori, uzi gori goijje, añárar target ore, añárar to hama de tumi giya goijje. To abar 1990 maze ekbar golilam, Bangladec to abar accílam, abar bódor intin naltal gori di, bódor maze añárar ilande mei chonta lunga puiso. Añárar MP accíl Abu Taher, Abu Taher ziba ehón engineer, Bormar maze Lok Sabha añárar inti boro accíl bo MP, TLD bo student tun. Toi acá gorí zehón bót ói bade NLD faiye, faiye añára Arkan niye to beggúne Rohingya beggúne NLD re bót di, ze ze representative asé to bót di no de NLD di. Ji. To Borma government e to iba abar gosai no de ana, gosai no zodi abar zará Lok Sabha gore tará daga fuji de hetu. Bout manúic mari félaiye asé, bout manúic zane baiccé asé, bad de nili di. Kintu Bangladec gelam, Bangladecot to bout gujjir asé, ar in hoile bála no. To accá, ji, diba ehón onor Malaysiar maze diba organization onottu asé, ibar nam ki, ibar maze onor ki zimmadar asé, hoñtte goijjon iba? 1998 maze, 1998 forzonto, ehón to Allah dile añára field maze así. Te onora de hotá mani añára hono banai hoán hor hotá iyan online gile bigin fado hotá bo. Malaysiar maze sura hotá hotá iyan nai bo. Hono gua apusi activity gora hole iyan hama online maze nile bo. Ji, diba onor organization or full name? Añárar English ot hoile Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, Meherum. Ji. Meherum hoile ba bacca. To lamba óile Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, ar Bormat hoóde Rohingya Luwa Kuwari Sair Apuisi Malaysia, Meherum. Añárar hotár maze hoóde ki, añárar Arkanor bái inor hotár maze insanor hók olla buli fight gore de uggwá, inla uggwá Apuisi, inla uggwá group. Ok. To ibar main party object de, activities ki, iyan ekkebare? Añárar objective óile, Meherumor objective óile ki hoile, añárar objective óile añárar koumor hók olla buli, zeçé ze broadcast gora fore broadcast gori, zeçé ze fight gora fore fight gori, zeçé ze ire film lama fore lama gori, zeçé ze conference ókkol ore eçé invitation foóñsar, speak goribolla buli, speaker hísabe, to eçé zaire añárar koumor ze halot tan óiye yer, 1962 forzonto, 42 maze óiye diba to nizam óiye. To 1962 forzonto ziba uggwá añárar hókore mair gori aiyér, iballa buli añára zeddur fari advocacy, zeddur gori fari, eddur gori añára azo forzonto, zeddur, zedin óite añáttu 5 bosór boyos óiye de forzonto añárattu mani degom goille, añárar hókore dine bar diyen. Kiyólla añára hono ekkán